Ohne LKWs hab ich doch immer gar nimmi, oder? Alle verschrottet. At your command. Go, go, go. Nach Art des Hauses. Hurry up! Artillery ready. Ja, pass auf, ihr schaut einmal nach, was da los ist. Ready to attack! Artillery ready. Ja, halt dich bereit. Let's do it! Okay, fix. Ja, in die Pfeife doch. Transport ready. Wo spricht denn er? Artillery ready. Ihr lebt doch, gell? Die, wenn ihr retten könnt. So, die Pfeife sitzt natürlich da hinten im Ecke. Artillery ready. Transport ready. Artillery ready. Unit ready. Commander? Quick! Quick! Quick, baby, quick! Transport ready. Alter, wo treibt denn ihr? Ja, wo fahrt du hin? Die Abkürzung natürlich. Also der Plan ist, die Dinger rauszuziehen. Vielleicht kann ich's retten. Transport ready. Moving. Also, bumm, schaut gut aus. Und wie ist das? Seid ihr Bomber? Fallschirmjäger. Ja, bumm, haben wir gleich. War ich verderben. Transport ready. Where to, sir? Bei die Haubitzen. Die packt mal da rein. Transport ready. Come on. Artillery ready. Let's do it. Hör mal, das ist dazu. Artillery ready. Unit ready. Bei der Munition, oder? Da ist so ein Bombardieren. Colonel, let's go. Wir rennen mal voran. Artillery ready. Colonel. Commander? Quick! Artillery ready. Hat man Probleme noch? Hätte man gelöst, oder? Colonel, quick! Artillery ready. Aber dann. Ready to attack. Artillery ready. Artillery ready. Oh Gott, schii, hau ma Türe hut. Hui, trifft er. Grad des haut nik. Colonel. Quick! Des is mei Raketenwerfer, kann ich, gell? We are ready, sir. So, wer wär'n jetzt? Der do drin. Hat den weggehaut. Moving on. Sei mit obi. Der, wir wollten obi. Den do dritten. Do sitzen bestimmt aa noch drin. Vorwärts! Start engine. Komm, du ine. Mit Karambo ins Städtchen. Du, geh, Mutter. Es geht ohne Umwege. Attack 'em. Enemy in sight. For liberty! Unit ready. Got it. Commander? Go, go, go! So, der hat uns unterfangen, gell? Wenn so zahlreich daherkommen. Got it. Go, go, go! Eliminate them. Was war das? Let's do it. At your command. Das is mei Moster. Theoretisch kann der die Brück reparieren, oder? Repairing. Weil ich mein, aber die schlimmste weghaut da unten. Unit ready. Go, go, go! Transport ready. Any orders? Go, go, go! Transport ready. Come on. Any orders? Yes. Hurry up! Transport ready. Go, go, go. At your command. Ja, bei der Mann. Der vorne hinterher, gell? Weil da drin tummeln sich die Nazis noch. At your command. Und Jimmy, bist du fertig? Unit prepared. We are ready, sir. Go, go, go! Das Panzertrüppchen Nummer 7. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Moving. Artillery ready. Hurry up! Artillery ready. Und der Jagdtiger? Habt ihr die verwundet unten? Bedder, du bruukst det. Hurry up. Bedder, do gespeichert. Unit ready. Artillery ready. Un hier doch. Hau mi dreff. Jetzt is er futt. Unit ready. Start engine. We are prepared. Come on. Unit ready. Moving on. Sehr fix, der Stau do. Artillery ready. Aber jetzt, Mann, ich kann e bissel ausschwemmen, oder? Unit ready. Start engine. Transport ready. Come on. Transport ready. Come on. Wieso mit dem Jeep do? Schick den mol durch. Ready. Got it. We are ready, sir. Hurry up. Transport ready. Artillery ready. Transport ready. Un ihr Nazis, wie schaut's aus do unten? Seid daheim? Bin bereit für die Party, die gleich steigt. Transport ready. Oh, do is keiner. Oh, do vorn. Transport ready. Aha, hat er gesehen. Do jede Menge Luftabwehr. Un do noch Haubitzen. Artillery ready. Aber dazwischen, do war nix mehr. Das war theoretisch, könnt ich do reinhauen. Wie ein Damischer. Aim. Yes. Hurry up. Unit ready. We are ready, sir. Artillery ready. We are prepared. Jawohl, Herr Oberst. Sappers ready. Got it. Here goes. Transport ready. Moving. Artillery ready. Go, go, go. Artillery ready. Ballert mol, du bist nass. Er muss e bissel runner, gell? Wobei, e bissel is gut. Gleich steht er vor der Haustür. Artillery ready. Go, go, go. Oh, Baby. Ich glaab, das war gut. Die Hütte brennt. Ready to attack. Hurry up. Die steht mit oben. Unit prepared. Start the engines. Mit dem Wolverine, mit der Stürmen. We are ready, sir. Oder wollt ihr mit dem Greyhound? Moving on. Weil do unten war ja grad die Flugabwehr. Die knack ich locker mit dem Greyhound. Enemy in sight. Moving on. Wer is do? Ein Überbleibsel. Go, go, go! Balla, die tut ba speichern. Transport ready. Come on. Unit ready. 150 kummt ja noch. Irgendwann nommal, oder? Wenn er Zeit hat. Artillery ready. We are ready, sir. Aber bis der kummt, Start engine. is der Zauber vorbei. Eliminate them. Moving on. Der fixe Flak do. Eliminate them. Des Luder. Attack. Start engine. Attack 'em. Moving on. Enemy in sight. Moving on. Eliminate them. Hei, sagt uns. Got it. Des hammer geknackt. Wie schaut's mit die Raketen aus? Ja, steht er noch. Moving on. Aber nimmer lang. Er kummt hinterher. Got it. Oh Gott. Go, go, go. Der eigene Mann schon. Wart einmal. Des hat er net verroten, gell, dass er bombardiert. Die dumme Sau. We are ready, sir. Got it. Bah, die schickt ma noch dazu. Unit ready. Start engine. We are ready, sir. Go, go, go! Ready to attack! At your command. Hurry up. Any orders? Go, go, go. Des bedeutet, wenn ich abgeräumt hab und die Flugzeuge kommen, sollt ich türmen. Weil er mich so blättet. Ready to attack! Hurry up! Pass auf, meine Greyhounds sind da. Damit das durchkommt noch. So, jetzt sind wir schon bei über 2 Stunden, gell? Bei der Mission. We are ready, sir. Ja, pass auf, du nicht, du bleibst da. Unit ready. Moving on. Pass auf, nochmal die Speichernummer. We are ready, sir. Start engine. Und gestürmt. Jetzt aber hauen Sie. Und die Panzer rollten. Unaufhaltsam. Moving on. Attack 'em. Start engine. Go, go, go! Moving on. Oh Baby, da kommt der Bomber. Da wär der Depp schun. Er markiert den Volltrottel. Ja gut. 100 zerbrödelt. Attack 'em. Enemy in sight. Start engines. Hey, der Bunker is sauber. Start engines. Aber die Bomber, besonders genau war das nicht, oder? Muss ich zugeben. Go, go, go! Weil die Raketen stehen ja noch. Enemy in sight. Ich glaub, da muss ich noch helfen. Start engines. Eliminate them. Enemy in sight. Start engines. Also, bumm, zwei sind futsch. Jetzt marschier ich do mit. Start engines. Eliminate them. Moving on. Der Bunker des Vertrauens. Braucht er was? Nein. Dann saus ich durch. Eliminate them. Start engines. Ja, Ladies. Got it. Aber da hinten geht ein Nebelwerfer. Die krädige Luder. Go, go, go! Enemy in sight. Moving on. Ready to attack! Also, bumm, einen hab ich gut gemacht. We are ready, sir. Ja, mit dem Panzertrupp. Mit der durchhalten. Start engine. Weil ich sag, da eins, so wie ich da nimmer drin hat. Artillery ready. Ready to attack. Bitte, bist du hergekommen? Quick! Wahrscheinlich nicht, oder? We are ready, sir. Start engine. Pass auf. Ein echter Profi fährt natürlich außen rundum. Selbstverständlich. Artillery ready. Unit ready. So, jetzt lass ich sie erst mal sammeln und dann stürm ich. Mit Gebrüll. Wie schön is das? Start engine. Eliminate them. Go, go, go! Panther, deine Zeiten sind vorbei. Tolle Zeiten. Fire at will. Die Haubitzen, gell? Die machen Geschichte. Ja. Das Holz hat doch was. Aber sin in de Not. Wirst sehn. Go, go, go! Freunde, wir fliegen durch mit dem Stuart. Ja gut, ein paar werden flöten gehn. Wirst gleich sehn. Und der Werfer des Nebels. Wo is er denn? Da hinten irgendwo, oder? Der wollt die Haubitzen. Moving on. Freunde, durchholzen. Mit Karacho. Jawohl. Ja, sieht da hinten drin ein bissel, gell? Enemy in sight. Attack them. Attack. Eliminate them. Eliminate them. Attack them. Attack them. Also, Motor schaut gut aus. Attack them. So, ein Sturmjäger. Aber der wird sich schon. Jawohl. Go, go, go! Hey, ich sag dir eins, die Wehrmacht am Boden. Eliminate them. Enemy in sight. Okay, Burm, wir haben's. Ein Sieg auf ganzer Linie.